Ikon sa? Unsa koto-koto ang hekrajak. Hawa-hawa, oh wow. Tini hingkai fungai siri no vlog star khaika pasta ni theke hingkai live ni first time ang mani paina bagoi bazar thangkha Masli bazar ang waisa pano mani paya kha haike thangui hingkai thale thangkha bazar thangpano mani paya hingkai tam paina no share khaina nai tongdi hingkai ko baba khai pun tuijak hingkai tin loge gari kai thanai rok pun phala thala po hingkai borok no botelang thanchina ek loge ngai sing tabok thalai nai tongo fungai siri busalai hingkai ma bai ang lagi bujuk jakhan kai ya ma hayung nai ta ni bo hingkai tabok kai kisa juan khoba hayung to kata hingkai gari kai don ikono kholai ka gari kai hingkai gari video khaili atam hingkai kesara kajak bulang hingkai video rok khlaiman liya tabok kai phai sok pai ka bazar hingkai ongkhol lai ka purun rok tikhalai sal tabok se kadrok hingkai tabok ko pun dukano phai sok pai ka purun phalna nayo bui purun phalo bangmani pun oma ang to waspano mani bo paina phaya ko ma hai mani ro pun to kwak paina phaya kuta hingkai haino bazar hingkai to phajak o pun wak to paya kuta waspano hingkai tini no first time paina ni bagai phayo hingkai bahai ma tong nai gana ingkora wak dugano phaika tabok hingkai wak paina bagoi hingkai wak sarok naina nayo wak dam morok mani oma pun hingkai aba dam kom se wak hingkai je dam oma sailap kurui 5000 te ni simi je shuru po wak sa chikon oma hai chikon te se 5000 po 5000 5,500 rok hingkai abo tabok kai ko masa naite pai khang pai tabok thanglai tongo engko tok dukan thangai ko paina mani wak o bai ta engko surobini bini ma bai ga pun wak oro berawi tong achuklai tonglai tabok kai rest khailaioi hingkai tabok jung ai angkha musuk dukan hingkai ang kisa yang kam nangi family ga musuk bo kwbangma tongo musuk rok to sami musuk rok to paiya wak bai pun si paina bagi phayo hingkai ba hingkai eko pun pai oro khalaijak ta jot to khai tonlaijak ngai chini boi ko mak nei paikha chungo wak masa pun mak nei paikha tok bo paikha ngai jot to pai baikha ngai pai tabok kai tiffin khaina hine phaika yang kisa o tiffin khaima dugano ta ngai tiffin rok khaibai tabok kai nogo thanglai ruwana rokha ngai pura borok bangmani gari jam purun rok khaina gadi nai tongha gari kawi ngai bangmani gari jam je oro se 10 minute rok ma tonghana nai singui truck gari rok tama sajani buskango phaito mai kachido lama thene jao truck gari koto layu hingga ba pura jamung tong to hingkai tabuk pura naisinglai ma tong te kisa oste ke ma thanglai ka truck gari koto buskango hingkai oro se ma tongkha adha ghonta tutui 10 minute himang tongsuka tongte tabuk se rona layo Garuana rolai thangmani sin loge gari kai phane buskangi ochalani se bini suise boini ukolo pura ordek lama phakya pura 1 kilometer ru phira phaikana ulo ngai rukjak thangkana ta se phirogoi pura kharma sinjang suka kok sate pura mon bazar phaiso ka lama haksa bra masli be mon abo jengha gari rijak matu khatu sokbo paitu khangka wak bo paikha pun bo paikha tok bo paikha ngai ba pura gari thaisa pung to hangkai gari reserve mat na khawai seno direct no thanai hinoi kai no sok paina nai kai ko ba sok pai kai bazar se khulugya ho ka hangkai dukan rok se khulugya ko gai bridge phai sok pai ka bridge ubo engko sorla Tripura je jam rui thimani o jaga sok pai ka o bridge tabo asu borok tonglia jam rui thima jaga hinai da tonglia sido pura kharangma sinjang suka bini ba pura ngai nogo phai sok pai se wak khawoi se ada ruma se ada chaya wak angkai pura mai chawoi mai rok chawoi tui rok situ kuya ko mai chawoi simi rest khai pai khangkai thaichu bagal thawai na nigai ruana rolai khata bukai ngai ruana rolai tongo thaichu bagano thawai nai bagan kotoma thaichu kai thaichu pok tong hai nei o jaga thawai nai ne basi be ring ja khangkai tabuk thanglai tongo ngai phai sok pai kai ko
থাকতে নরক কক সাথে ফাইসok pai tabo kai thaisuk nugui loop nang suka ang hingai norok bo nai tongni norok bo ta loop nang kisa nai dita buskango phaine phidi norok bo pura kotor thaisuk oma kai thangna musung dia aro ni nogo pura aram nang so thaisuk buthai nugui ekdom pura naithotong thaisuk buthai mamang nai gedi pura buphang thugui no thaisuk buphang pura buphang thugui no thaisuk buthai bathai ma nugui obak nang suka gobang ani live no first time tini no nugang thaisuk buthai buphang poti no thaisuk buthai gobang ma kai tong thuk suka aro rogo aram nang suka tabuk reels rok khai kai aram nang nai hinkai yang tongo gobang ma ayang kai kisa hasam tolata hinkai iko pura tabuk berai sinai ko first time phaima bahinai berai nai ko hinkai khagui pai naya ko ta hinkai nailai tong ko photo rok bulai tong ko keng rok rok pa kai nai kha kare jak lamanu ain sabro krai jai thaman pong telang na khai ma telang ya pong kare jak phung je pong telang na khai ma telang ya magana ko kaham kerajak pura kumun tadi wow lubung ang lubung thajuk ni lub thajuk kerajak bang mani pura nai di thajuk buthai pura joto kecak bungjak ko nai di kobong ma tunggu debat wow tong jaka wow negar style khai aro thaisuk bang mani loop nang kha loop jang ro hot kang ma dong oma imai camera khai chicken kan ni gonja kusum ja thaisuk la kai kha jamung bak gam nang no takhak di ya ka ma ko ira jor bodala ka thaibi lai no adi pura bang mani jang wabai sungsai matono no sungsai matono hoi oja jama pukur oyang kai orbo pura bodala khai thaijak uro chikon te bufangsi pura bodala uro banai di jotto bang mani o ma jata berang nai de jang saito thandin jak thaisuk bagan nok lengkha tabukai res khainai kerai mani dabai bokai chung khol mani asu gabang ma kare jak sang oi sang khau wah khau kotla khaise dekho tara dujon ek bag khaise oi hasuk পুলিশ সেকশন কই পুলিশ পাইছা তা মল সাকা গো আর থামই আই সাকা গো অরবনি চিন্তা মালা খাইছা নাই খাই খাইছো খাগে লাগাম তাকাই বেগো দাইনা নাই বেগো পাইনা নাই খাইছো খাগই না নাই তাবো খাই নগতে লাংনা বাগই
Makan rasa tak? Kumur. Ini tak bedek bajak sih. Bedek bajak tuh naik lagi. Kumur. Itu kata orang dari sana sampai. Ande tuh. Gaseru pre, oi, perlu kau ada teh kopak napor. Oh, kakak thay cho kakak cha kha cháu tao cái em mới này cái thì hao sẽ hao oma có vong mắc khơi na khá sai vô na khá tao khai sướng nó có thang này này tao thay cho rồi bay nào ấy bay nhá cái mà nó san mà cái nào sát với tao sẽ phá lấy rồi tao bay cái tilang mà nó bay ra cái man tilang ya mà cái nào mà tilang ya ta cái bang mani loop pung suka loop asta tilang namun cuman jor tuh asta khuk saya tilang namun sungguh pura payah cái man tilang ya fu kerajak pun tak kita pernah tilang ya asuk cái ngay ta buk thang lại xin này tilang ơi ngay buk cái thang lại xin này sung thang lại xin này pura tong thang lại suka buk khara reels khai dia borok ka bang ma borok khai ja re tai wesa phai reels khai de ne এই কথা চোখ তুই ফেকা পাই 2 কেজি তো খাচ্ছ বাসের সময় 3 কেজি